Halo guys, jatuhnya di berkaham di Korea mane tabu dosta satu sero baji tong ta koi mai sao koi khop sao bazar thana ni na mani hingke ang koi se bidu khai tong mani bus kango nugui khata no bidu khai tong mani hingke ba muni tong kha hingke ang muni se tin thaka hingke ko bazar phai sopai ke ang hingke bazar phai sopai ye mo sopai ni na mani asu kai dam wngkha tini bazar borok bahai bangmani mar wngkha hingke kisa phano dam khadi khadi hinui salai tongmani chwng hingke ko mane phalai rok bai ta kisa khadi khadi hinui kok banglai tongkha hingke bo kisa misa khaika kwbang talangnani hinui kisano khaio saman pore asuk saman pore hingke borok bo kwbang kwbang hingke abono teisa naine ni hin thalaimani hingke wngya joto jagano asuk asuk dam wngoi do hingke angno darano saka aro tui sidi wngko damkha damolo khe bari wani hinui hingke bo jotono salaio ta lama malaimani wngko bazar tini marke manui dam hinui hingke ko phirogoi thalaikha chwng dam phano mono twlangoi thanani hinui hingke komini asuk asuk sao hingke amoni ganani tei kaisa dogano haikhe aro bo asuk asuk saitung hingke haifano oro khe twlangoi thakchunai bo sao tei kisa komini wani hinui hingke oro twlangoi thalaichnai ta darok bo komini komini din saitongo bobo tei kisa komini kata hingke tamo borok bo bango naidi ko asuk satung giring giring maar khe tungkha o dino tungmani maar wngkha bohrok rok ni hin tongmai kha hingke wngko moso oro surika hingke chwng tabuk twlangchunai moso kuchu kwbang khlaiui no twangnai hingke ani bagui dam komini mani bobo komini kha hingke mo paipaikha hingke kisa gurogoi nailaimani tebsi dam khaio hingke iko motamuti oro asuk paikha chwng kisa mane 3 kg 4 kg moto paikha moso hingke iko thalaikha bazaro thammani khe tamo wngkha usiko alia borok ou elomelo wngsuka tamsuba dino bazaro borok bangkha brihospatibar nangkha roibar bazaro borok bangsuka bazaro ang suka bazar borok bangma naidi ko usiko aya usigoi hingke oro ni darabai thalaikha pailainani hinui hingke ainani borok bangmani nog nugui mankhana ang video asukang khlai diya do borok bo kwbangma hingke phol dogano phaikha phol dogano phaimani omo bo asuk asuk dam kisa mane pholo kisa paitwlangmani hinui phaimani ta oro bo asuk asuk dam hingke ang asuk video khai maliya ani video.